जों tabuk parani bolongo berai tonglanya nih iko serai be phaljak parani bolongo berai nyalegena tabuk muya ni jora bui muya rok phai tongkhana ke muya rok phaiman nong phunogana bui busuk muya man maya muya kwbangma borok phaibayo hini khanao ke जों tabuk muya phaiman jaga thanai thangai norno phungnai bui busuk muya rok man tam bopti muya rok bisi tabuk asai kha borok bangno जों nainai tenor gunai tongni aing kheto thanglai na ndi mai bathai ongkho bai khanai nai Dewang. Tei mas kaisa rok mara na tena, apro. Oh, khara ta sha mai bathai phai ta. Abde. Niko. Ta sha mai bathai bangkha. Tabo kaisa bana thanai. Abana thangai kisa. Asugui thandar ka phai chinai ta, tak to koloma joraba. Apa? War sangannya. Orda? Besar kasa. Oh, kau orte kuisa tong nata. 1.5 kg kah? Kuisa masa dah? Oh. Nanya je lama kere sing tabuk yang tirok sama tong ko. Oke. Kalai kata na. Enggak जों tabuk pukhiro phai sokpailai kya ho pukhiro tui busu tong hanai garna tuya thokna ro tuklanja to khatam sama punghacha nasigai जों tabuk pukhirini honjaga thanglai chenai ta kisa parao kisa berai tongi garna berai tongi nogo thanglai chenai Tam no? Tom sa. Buko. Kuno ro ko tom sa tong na heja. Nin to ko. Bot daga no ya. Ko buhang bere bolak riya. Ko mane da. Oh. Hui aba to khasung na. Obong ke mami song lawar ban kanya bagai. Bolong khoklai jak. Taklai kanyai wadi sijaro. Serai rok gulam thungmani nagerna nugya balokha agi je gulam rok thungman nugmani se nugya balok khangkaba isa bathai nai thing chene ja Dai. Ada ta sih? Kewo. Gila. Nanya jadi bang nih boxing dog. Norok nanya jawab biris ketal sini yang nih. Oro wati rok ke lainnya rok gari rok lainnya rok onek kosto tongo. Mungkin abo ketal selam lagi mana? Tahu sejarah terpaya ko. Wayan hemat tongo. Abo sarono. Sari bongkha. Tahu sundam nogo tanglai tongo. Nogo tang editing kanyai. Tugui musoi editing kaiman koreo norok jeblog no khanao nai manai din mung tama Sulak suk semua nang nih na. dah apa nggak ini ama song muya mani pimen norok nanya di ang nong punukan iko muya Tabang nong loklai phunogana busugeng kha Oma Nanya di busuk muya mani sai gabaro Iya masila Tusuk macam mbak.
Piano tuh ya, sana. Hah? Ayo. Sana. Asuk khuka naina je tayom suk tongkho wa je bad bagi khukjai obo hingke जों खोनानै bai khari tongkha tini sari go bo janai ta